warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Pengiring beriring syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Pengiring beriring bersolawat salam ojok Nabi pelungguh tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, maraq pengiring saq biase, pengiring beriuk-beriuk sabung ati angen tejuluq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadu zikir Allah, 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 eleq ati, eleq samping pelungguh tiang saq piringan, napi saq tesampeang eleq dalem saq muzakarah niki. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq malem saq mangkin niki, tiang yaq ulang sampean atau tiang yaq malik sampean eleq majelis zikir An-Nur niki, care-care pelungguh tiang saq berzikir sebut kalimah la ilaha illallah niki. Adeq saq beriuk-beriuk pade paham, beriuk-beriuk pade ngerti, adeq saq beramal berdasarkan ilmu, nggih. Adeq sesuai ilmu, care amalan kalimah la ilaha illallah niki. Nah, jari telu kali saq pertame pelungguh tiang eleq waktun saq bace afdalu dzikri la ilaha illallah. Nah, jari care pelungguh tiang nunduk juluq nggih maraq niki. Nah, kemudian kesadaran pelungguh tiang niki, bumi kance pituq petale bumi dait selapuq isi, kemudian pituq petale langit kance selapuq isi, derike leq niat tutut saq kene la, atau niki luas laloq jage mangkin tepersempit ngarit saq jelas paham, nggih. Eleq potong kuku sampai potong bulu. Nunduk juluq niatan eleq potong kuku sampai potong bulu. La, kemudian kanan, ilaha, ndeq naraq jari ciptaan, kemudian kiri, illallah, maraq niki. La ilaha illallah. Eleq potong kuku sampai potong bulu, ndeq naraq jari ciptaan kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki saq pertame. Kemudian saq kedue, la ilaha illallah. Eleq potong kuku sampai potong bulu, ndeq naraq jari edepan, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian saq ketelu, la ilaha illallah. Eleq potong kuku sampai potong bulu, ndeq naraq saq jari ican tao muwet, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari saq ndotan maupun saq geraan atau saq ngutan awak pelungguh tiang niki, eleq dalem penyeduq keyakinan pelungguh tiang niki, ndeq naraq lain melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki inget gati, nggih. Saq pertame, ndeq naraq saq jari ciptaan eleq poton kukuq sampe poton bulun, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, ndeq naraq saq jari idupan pelungguh detian niki, eleq poton kukuq sampe poton bulu, zahir maupun batin, luah maupun dalem, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ketelu, ndeq naraq saq jari ican pelungguh detian niki tao muet, tao begerak, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian eleq dalem pelungguh detian saq lanjutan zikir niki, ingetan la ilaha nike kanan, illallah kiri, maraq niki. Adeq tarik terintek, nggih. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Adeq kiri doang lain tutuq. Ye care pelungguh detian, ye amalan zikir niki. Nah, niki mudah-mudahan pelungguh detian tekican paham isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ye buq teperlu eleq mbe pun juaq toq pelungguh detian saq hadiri pengajian, nggih. Adeq tesembung bae ate ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadu zikir Allah, Allah, Allah. Harepan niki, sengaq ndeq naraq lain saq jari ican pelungguh detian niki pemahaman, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari lamun tuaq sambung ate ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, mugi-mugi, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala ican pelungguh detian niki paham, ngerti napi saq kesampean nike, maraq saq baruq nike. Pertame, la ilaha illallah. Nyetu yakin eleq ate pelungguh detian niki bahwa ndeq naraq saq jari idupan pelungguh, ndeq naraq saq jari ciptaan eleq poton kukuq sampe poton bulu, zahir maupun batin, luah maupun dalem, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki saq pertame, nggih. Afdalu dzikri la ilaha illallah. Unin atin, ndeq naraq saq jari ciptaan eleq poton kukuq sampe poton bulun, luah maupun dalem, zahir maupun batin, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian saq kedue, la ilaha illallah. Nah, unin ate niki ndeq naraq saq jari idupan, luah maupun dalem, zahir maupun batin, eleq poton kukuq sampe poton bulun, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian saq ketelu, la ilaha illallah. Ndeq naraq saq jari ngutan, saq jari ican tao bergerak eleq poton kukuq sampe poton bulun, luah maupun dalem, zahir maupun batin, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ye buq tebace Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ye buq terus, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Waktu la ilaha nike adin kanan doang lain, nggih. Illallah kiri, maraq nike. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, sengaq taoq ate pelungguh detian niki, due jari eleq bawaq susu kiri. Nah, ye kembe buq tekene la ilaha kanan lain, sengaq ye lueq pemaran-pemaran ate pelungguh detian niki. Kadang-kadang len lupaq ndeq tapaq paran Allah Ta'ala jari ciptaan pelungguh detian niki. Kadang-kadang lupaq ndeq tapaq paran Allah Taala saq jari idepan pelungguh tetiang niki. Kadang-kadang lupaq ndeq tapaq paran Allah Taala saq jari ican pelungguh tetiang niki tao ngoeq, tao bergerak niki. Nah, ie lah yaq teteh eleq ate niki. Ie pun kanan lain. La ilaha illallah tamaq ojok dalem ate, adin tetu-tetu ate niki nyedu percaye bahwa saq jari ciptaan adalah Allah, saq jari idepan adalah Allah, saq jari ican tao ngoeq begerak adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki perlu pelungguh tetiang yaq perhatian. Kemudian zikir saq pelungguh tetiang amalan eleq majelis zikir An-Nur niki, ie teparan aran zikir hasanat. Ie lueq tingkatan zikir niki nggih. Pertame, tingkatan zikir niki adalah zikir hasanat. Kedue, zikir darajat. Ketelu, zikir adat. Nah, pusaq pelungguh tetiang amalan eleq majelis zikir An-Nur niki adalah zikir hasanat. Napi makne zikir hasanat niki? Zikir pelungguh tetiang niki nyike amalan hadis Nabi, nyike amalan manik Allah Subhanahu wa Ta'ala saq araq eleq dalem Al-Qur'anul Karim. Sehingga eleq dalem hadis, Nabi sallallahu alaihi wasallam sampun bebase, "Afdalu zikri la ilaha illallah." Sepaling afdal kekadu zikir adalah kalimah la ilaha illallah. Nah, bu ie pelungguh tetiang amalan eleq majelis zikir An-Nur niki. Kemudian eleq dalem Al-Qur'anul Karim, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Nah, niki pun kalimah la ilaha illallah niki adalah manik Allah Subhanahu wa Ta'ala saq araq eleq dalem Al-Qur'anul Karim. Ie saq pelungguh tetiang amalan eleq majelis zikir An-Nur niki. Pertame, pelungguh tetiang amalan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kedue, pelungguh tetiang amalan manik Allah Subhanahu wa Ta'ala saq araq eleq dalem Al-Qur'anul Karim. Mawinan nike, karena niki zikir saq pelungguh tetiang amalan niki teparan aran zikir hasanat, harus tengiring beriuk-riuk berajah, tengiring beriuk-riuk apik, eleq dalem saq ucapan kalimah la ilaha illallah. Karena pelungguh tetiang niki, nggih, kebiasaan bahase pelungguh tetiang eleq deriki, ie lueqan e, nggih. Ie lueqan e bahase lauq nike. Ya, dengan daya jager rune nike, jager rune, ie lueqan e. Angkaq biase dengan zikir kene la ite le rune, ie lueqan e. Nah, ie pun wajib hukum tebace Al-Qur'an nike kadu ilmu tajwid, walaupun hukum teaji ilmu tajwid nike adalah fardu kifayah, laguq hukum tebace Al-Qur'an kadu ilmu tajwid adalah wajib ain maraq nike. Nah, ie lamun wah la unin eleq dalem hadis Nabi, la unin eleq dalem Al-Qur'anul Karim, berarti care tiaq bace eleq dalem zikir hasanat niki harus la. Dendeq tekene la ilaha illallah, la ilaha illallah, harus la. Dan laguq karena pelungguh tetiang niki nyike teberajah, tetep berniat berajah, nggih. Dendeq tebai yang merase tao. Tetep pelungguh tetiang berniat berajah, sehingga eleq kesalahan-kesalahan pelungguh tetiang gaweq nike pelungguh tetiang temaafan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, isiq dasar pelungguh tetiang saq berniat berajah. Tengiring beriuk-riuk letih nggih, ade tetep la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sengaq aran zikir pelungguh tetiang niki zikir hasanat, ndeq napaq zikir darajat. Nah, dan selanjut sampunan tebai yaq gupuh-gupuh eleq dalem saq berzikir nike. Malem Selase saq julu sampun tiang bicara, nggih, bahwa mbe ie diriq saq sebener-bener diriq nike. Maraq kaye mobil dait sopir. Awak pelungguh tetiang niki ibarat mobil, kemudian jiwa atau nyawa atau roh pelungguh tetiang niki ibarat sopir maraq niki. Nah, jari ade tetaoq mbe langan sugul ucapan kalimat la ilaha illallah niki. Ndaq saq sugul langan biwih doang niki ndeq tao tergerak mobil niki lamun ndeq araq sopir. Nah, sehingga adeq bau leq dalem saq amalan kalimah la ilaha illallah niki, ucapan lisan atau biwih pelungguh tetiang niki ibarat speaker. Nah, mbe taoq saq tegel mik nike? Mbe taoq sopir nike? Nah, ie saq perlu pelungguh tetiang renung, ie perlu pelungguh tetiang yaq indeng niki. Coba ngiring pelungguh tetiang beriuk-riuk indeng niki nggih. Misal mangkin tideng, losi penideng. Nah, bilik dalem saq tideng nike lalo tengipi. Nah, Bu, ternyate awak saq ndot tideng kance awak saq lalo ngipi, ie pade ruen, kan? Saq ndot tideng, ie pade ruen dait saq lalo ngipi. Nah, laguq saq ndot tideng nike ndeq tao zikir. Saq lalo ngipi nike jaq tao zikir, dikawin tao lalo mengkedek. Bu, mangkin kan ndeq tapat tideng. Nike tetokol, nike sadar niki. Bau ndeq siq tiaq rasain, isiq tiaq bayangan bahwa eleq dalem awak, araq awak maraq ruen ite, ruen ie, nah, Bu, ie saq berzikir langan biwih niki. Nah, ie kene mengenal diri niki. Nah, coba mudah-mudahan saq pelungguh tetiang bau siq tepahami niki, nggih. Nggih, adeq saq araq bae kene beramal. Nah, misal mangkin ie merase awak doang yaq begawean. Ndeq tapat merase awak saq dalem awak nike begawean. Nah, perhatian dengan mati. Lamun tebilin isiq nike, isiq diri dalem diri, isiq jiwe nike, Bu, coba penangan telu jelo, empat jelo, pasti bais nike sengaq bangke aran. Maraq nike kenen amal nike lamun tegaweq isiq awak. Ma indakum yanfadu. Napi pun saq merase tegaweq isiq awak niki yaq binase. Artin yaq sede yaq binase, ndeq bau jari sangu, ndeq bau jari bekal. Nah, buye araq awak eleq dalem awak pelungguh tetiang niki, saq jari kedu awak luah niki begawean. Contoh, waktu tetidem, Bu, tengimpi nike. Maraq nike, Bu, mangkin ndeq tapat tidem, kan ite sadar. Bu, adeq hadir leq dalem kesadaran pelungguh tetiang niki. Nah, Bu, ie saq sebut kalimat la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pokok sejok derike. Nah, nike makne nike tepecahan teteloq langan dalem. Coba disilaq lamun tepecahan teloq langan luah, toling tetujembung, goreng tesigon, kadoq sugul jari kotoran. Nah, laguq lamun tepecahan teloq langan dalem, berembe care? Toloq tepetaran, tearom isiq manuk, ngoneq-ngoneq, kiat, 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 unin sugul. Jarilah kehidupan. Nah, niki lamun beramal langan dalem, bau jari sangu pelungguh tetiang, baik nike leq waktu sekarat, baik nike leq alam kubur maupun ke akhirat. Nah, jadi sekedar niki muzakarah leq malam saq mangkin niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.